yuko abibaza yuko baba bakibwira urwaruka rwo mu Burundi ngo nimugumuke munje inyuma kugira ngo bagwanye iki canke na kiriya, ngo banke amatora, abo bantu batabikoze kera, ikiringo carabarenganye, kuko urwaruka rw'Abarundi uno munsi rwaramaze kuva mu nzira y'uruhendo, ubu bari mu nzira y'ukuri. Hari umuririmbyi numvise avuga ati: "Ubu jewe ndi mu vyunguka." Uravyumva? Urwaruka Ni MB Data yayiririmba. rwaramaze kuja mu vyunguka. Ngo ntibakiri mu mabifu, ngo Urakoze. Ngo bavyunguka. Ziriya ndirimbo za secular zo nkunda kumvira cyane, mugabo hari akantu kangwa mu matwi nkumva nti akasava. Atanu harimwo message. Urumva turi mu vyunguka ubu. Urwaruka Kwirukana bw'Uburundi ubuzima ubu. kuva ntuze perezida Ndayishimiye azanye imigambi y'urwaruka, ubu urwaruka rwose rwamaze gufata iya mbere, ruri mu iterambere. Abatari kurima bari korora, abandi bari mu yindi migambi yo kugira amasosiyete canke abantu ze bakora byabo, bariko barondera amafaranga. Mu yindi mvugo, ugiye kubazanamwo ibintu bya hutututsi, opposition na mouvance, bavuga ati: "Iyo mvugo ni iyahe?" Ni Ntayo twumva. Tugura imini tugumva. Ubwo rero ntabwo twumva. Perezida yabazaniye ibanki, abaha amamiliyaridi, yemera kubavariza, arara amajoro yicaye abategurira amaprojet atandukanye, umwe wese akihitiramo, acamuha N'aba expert babo. Aba expert babaherekeza bati: "Fasha aba bana kugira ibi n'ibi n'ibi n'ibi." Wese uzi ko waravye ibyabereye i Gitega. Narabibonye ejo bundi. Wari umuntu yashinze ntavuga ko iwabo n'umunyatabo bari, sibyo? Yego. Yavuye ku ishuri atazi ubuzima ingene buzogenda. Muri PAEEJ bamuha nimba ari amafaranga make. Yavuze ati: "Uno munsi imiliyaridi 2 ndazifise kuri konti iwanjye." Ntizomfata. Ntizofata.